Tapeusiap droe teuh dalam teupeu hai. Dan peureulée geutanyoe garis bawahi adalah seperti yang telah lôn peugah bak ureuëng thon baroesa nyang likot. Geutanyoe bék latah. Geutanyoe bék bagaih isambui peurasaan nafsu. Jinoe ka takalon na ureuëng-ureuëng nyang hana seunang deungon peurdamaian. Jadi peugahlah berbagai bermacam bagoe nyang ka keujadian di padi-padi boh di Trienggadeng dan na mini-mini lom. Nyang perlu garis bawahi, soe nyang akan dan ukeue, soe nyang peue akan ipeugah, bak soe akan ipeugah, soe nyang akan iktiraf peue meuninggai nyan. Jadi tanyoe hana peue. Tanyoe na komando, na arahan. Bék salah saloh. Tanyoe jeulaih. Baroe jih tiep-tiep mubuet na Abon Abdullah dari Jeunieb nyang meuiktiraf bahwa meuninggai nyan adalah meuninggai syahid. Tapi meuninggai jinoe hana tuoh. Cukup meuninggai buda Batak ataupun kiban bak geuneuk peue. Sasa droe bati masing-masing. Dan meunan cit ka takalon bak WA, bak grup. Le ureuëng-ureuëng hana seunang keu peujuangan GAM bahwa tanyoe ka jak peusaban droe keu musoh. Tapi seugelintir ureuëng-ureuëng nyan supaya beusadar dan peue nyang ka tapeugah nyan seunambong daripada buet baroe jih. Dan bendera-bendera YB geudrang tanyoe cit nyang jih peugah tah. Peue bendera, peue lambang, ho jak, peue peugah, bak soe peugah. Ci dang, ci peugah. Jadi inti jih, lôn peureulée garis bawah nyoe keupada adoe-adoe lôn mantan KPA, mantan GAM. Sigohlom damé peue keu mantan. Hana peue lôn paké jinoe. Bukan teuntara Aceh. Tapi ya inti jih hana peureulée peugah, tanyoe bék geulimu kap situ. Nyoe ka jeulaih. Tanyoe GAM-GAM. Bék na hana meurisari dakwa daripada luwa. Maruah. Maté hana meuurusan maté. Meutamah le aneuk yatim. Gobnyan panglima tanyoe, tanyoe. Meutamah le aneuk janda. Nyoe nyang peureulée peugah bak droe mandum. Bék latah. Na peumimpin, na kamoe, neutanyong, kiban, peue ka, nyoe peue beutôi. Ka deungoe, nyang kamoe ka deungoe ka jeuet. Cuma masalah hana ya, hana setujui, tapi beujeulaih. Bék tatamah ureuëng yatim aneuk janda inoe di Aceh. Nyan sagai peusan bak lôn, supaya keu masa ukeue, nyang peunteng tanyoe lagée tapeugah nyoe silaturahmi antara geutanyoe mandum, tapeusaboh até GAM ilée. Supaya beurat jroh peue nyang tacitakan. Insya Allah. Karena nyang jak keunoe kon tanyoe mandum, na gob. Nyoe keuneuk meusaboh, lagée ka peugah lé Abu Pek Pasi bunoe. Insya Allah akan maséh mandum. Mudah-mudahan. Dan dia tateupeue jinoe. Kesalahan-kesalahan tanyoe barokon. Watée mat pimpinan, hana keupeuntengan keulompok atau pribadi. Meunan cit, kubu nyang barosa, keupeuntengan droe geuh, hana keupeuntengan jamaah. Maka ceulakalah ureuëng-ureuëng nyang hana teurimong keu jamaah, leubeh-leubeh lom teuh meusangkot aneuk yatim dan inong janda. Nyoe peureulée tabek lôn bri thée bak droe mandum. Dan insya Allah, meunyoe saboh pakat, hana meurasa peue-peue, dumpeue jeuet peulaku. Asai geutanyoe tameusaboh. Kadang ka meusaboh kheueh deungon jroh. Lé lahé peue-peue nyang tacita-citakan keu masa ukeue, mudah-mudahan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.